Marat rong asar tu poson si rong cari ni mate rong asar tu bisar kinda pen changlok poson si cari ni hai kan tu kami Assam Governor pen labang so appointment alo pini ini tu lang kerara pandai ini tu cerolong lo jasimet ini tu curubek ni Karbi Anglong Autonomous Council CM ke cepaduk mate alang like matha ke mia joksi pini ini tu jitu 6 schedule aja kong mate lat rong asar ke cari ni aja kong bangke ilitum pini alo ceklong lo kasini ngarong piglo pini lapuson asai ilitum marideng pen rong asar atum pan isi appointment alo keron longpon la bangke ilitum ta furki molong simu ta dopo kasilalo jadi ning mathalo kadu gawe tame anesan chukhrui nang pusi mathalo kita jasemet council along arsikjit labangso program doko yokse akon nili damnang koklo rong asara tum non mit alang litum kichu kijun kadu gawe ta nili tum pathi lablo mola alang litum thik pon asila hailo non prang litum bisar aso sapen cenglo bisar ke thian stame ilitum arong long sidopo nono bagge mane meglang nu cholang ramdet mane kopilo puita ho angjira phan kapon linjui kachen no ha kur sinem punon lar sinem punon lahai aron anta elitum non ke mithang along bisar long po ke damtang huda bangge elitum phan boson lo je pine chonghi pustame elitum la bangso bisara bangke pulis atum wangpo rong wangpo la West Karbinglong pen la su labor union pen nilitum pini calendar incupon lo la si nilitum penan kisung do la silhai ison soni ke claim ponjia phan sitamin kaching hon ke don tum tamen la bangsu calendar along mane nang ke khang don pen la su nilitum sitame kapachini ji phan apache thangi phan si kang kupon lo la si kaduk we kaching hon akorti la benengi ratum sitame asu nang khang non pen si bane isi along litum donation national na cerap dunji pansi nilitum pini paklang ponlo lasi lasu ningkan suri hinira inkora kethom anikan pansi nilitum pini paklang ponlo lapen ke holiday si tamen nilitum dak penana holiday pada ponlo lason si nilitum nijam Karbinglong si tame kaduk abi arat atum tame labangsu na cerap dunji phan lapen ke doan ason sitame nilitum ta ke bangji efrang bange sai amuge deng ponji pansi nilitum ta cisik bonbom po lasi lang sosi kaduk we tumta na cerap dun ason teme parji pusi nilitum labangso pachini iglo